Tere! Täna vaatame üle töö Google Drive'is. Kuna kõigil eelmine kord ei olnud võimalik PowerPointi kasutada, siis järgmised nädalad, ilmselt kuni maini, töötame Drive'is ja veebis. Esimeseks ülesandeks on teil teksti lohistamine. Palun ära kasuta esialgu muid töövõtteid. Nii, teksti lohistamiseks. Märgid kõigepealt ära, mis sõna sa lohistada tahad. Selleks lohistate hoides all oma vasakut hiireklahvi üle sõna. Siis hoiad all vasakut klahvi ja tõstad sõna sinna, kus seda vaja on. Nii, praegu minul liitis ta kokku siis jaanuari ja aprilli. Kui ma vajutaksin koheselt enterit, kaob jaanuar ära. Sellepärast ma klikin hiirega vasaku klahviga sinna, kus ma soovin enterit vajutada ja vajutan enteri. Aprill läheb uuele reale. Rea kustutamiseks märgin jälle kõigepealt hiirega ära ja vajutan tagasi vajutamise klahvi. See asub enteri üleval. Nii, teen ühe korra veel. Järgmine kuu on meil veebruar. Märgin ära veebruari, hoian all vasaku tiireklahvi ja lohistan üle veebruari. Siis hoian all vasaku tiireklahvi ja lohistan ta õigele kohale. Lasen hiireklahvi lahti. Jälle läks mul kõik aktiivseks. Nüüd klikin vahele, kust ma soovin vahet, vajutan enteri ja kuu on õiges kohas. Kui mul tekib tühik, märgin tühik ära, vajutan delete. Teises ülesandes on sul vaja siis kasutada lõikamist ja kleepimist. Lõikamiseks, kuna Google Drive ei luba sul kasutada hiirega käskusi, siis on olemas käskused, mida me tegelikult tunnis oleme juba vaadanud. Ctrl X, mis siis lõikab. Ctrl V, mis kleebib. Ctrl klahvi leiad oma klaviatuuri kõige vasakpoolt alt. Nii, ja nüüd ma praegu teksti õigesse järjekorda ei pane, aga ma näitan lihtsalt, kuidas seda teha. Ütleme, et ma tahan esimest lõiku liigutada. Siis ma vajutan alla vasaku hiireklahvi ja lohistan üle terve lõigu. Lasen hiireklahvi lahti, vajutan alla kontrolli, hoian kontrolli klahvi all ja vajutan X tähte. X. Nii, tekst kaob ära. Nüüd ma otsustan, et ma soovin lisada seda siia esimese lõigu järgi. Klikin sinna, kus ma tahan seda teksti lisada. Vajutan Enteri. Enter aitab mul saada uuele reale ja vajutan Ctrl ja V tähe. Ilmub tekst. Seletan ühe korra veel. Tahan eemaldada seda lõiku. Kõigepealt lohistan, hoian all vasaku tiireklahvi, siis lasen hiireklahvi lahti, vajutan alla kontrolli, hoian kontrolli all ja vajutan X-i. Kui jälle tekib ebavajalik tühirida, siis kas tagasimineku klahv, see mis asub enteri üleval, või delete. Vajutan praegu tagasimineku. Nii, otsustan, et lõik läheb siia, kus ma hiirega praegu liigutan. Klikin, kuhu ma teksti soovin, vajutan enteri, nüüd hoian all kontrolli ja V tähe. Ja tekib tekst. Praegu ma edasi ei tööta. Kolmas ülesanne. Sul on vaja kõik lõigud panna erinevasse kirjastiili, erineva suurusega ja erineva värviga. Alustame esimesest lõigust. See lõik, mida ma soovin muuta, kõigepealt on vaja ära märkida. Selleks täpselt samamoodi hoian all vasaku tiireklahvi, lohistan üle terve teksti ja lasen hiireklahvi lahti. Siis üleval, siin kus sa näed praegu ma hiirega liigutan, kus on Arial, kui sa klikid noolele, siis ilmuvad sul erinevad fondid. Valid siit mingisuguse muu fondi. Sa saad valida täpselt nagu näitab sul siis menüü, seda kas eriti paksuks, õhemaks või mida veel. Sa võid proovida. Nii, siit saad siis muuta stiile. Näitan ühe lõigu veel, teen aktiivseks. Võtan jälle siin Arieli, aga paneme selle näiteks lobsteriks. Ja paneme täiesti tavalisse. Nii, kirjastiilis suuruse. Vabandust, suuruse muutmiseks siis jälle teen lõigu aktiivseks. Siin, kus ma jälle hiirega nüüd ringi teen, number 11, kui ma klikin, fondi suurus. Saan alustada siis 8, 96, aga sul on võimalus alati, kui sa siin ülevalt klikid, siis sul on võimalik valida ka mingit muud väärtust. Näiteks 13 ei ole olemas, aga sul on 13 vaja, siis vajutad 13 ja enter. Siis ta läheb õigesse suurusesse.
Ehk siis suuruse muutmiseks on meil siin fondi suurus ja valid suuruse. Ära väga suuri suurusi valui, muidu pärast on keeruline aru saada. Nii, ja täna pead muutma siis veel värvi. Värvi saamiseks on sul siis teksti värv. B-täht lubab sul teha paksu kirja. Kaldkriips I näitab sulle siis kursiivis ehk kaldu olevat kirja. Alla joonitud U on joonitud tekst ja meil on vaja praegu muuta teksti värvi. Klikin A-tähe peale. Avaneb menüü, kus ma saan valida erinevaid värvitoone. Kui mulle sobivad etteantud toonid, saan ma valida siis heledamast tumedamani, aga ma võin valida ka kohandatud värvi. Ehk siis kui sa valid veel mingisuguse muu, siis sa saad valida siin suvalist mingisugust väritooni, alt saad valida toone edasi tagasi, hoiad all vasakud klahvi kindlasti. Ja kui ma olen sellega rahul, siin üleval on näha, mis toon siis on hetkel valitud, valin okei. Ja tekst lähebki sellesse värvi. Täna on sul siis vaja teha kolm harjutust. Esimeses harjutuses sa kasutad ainult lõhitsestamist, teises ainult lõikamist ja kolmandas kõik lõigud erineva kirjastiiliga, kirjasuuruse ja värviga. Kui sul on küsimusi, Facebook Messenger.